Tam jest kotek. Kotek? Gdzie kotek? Szukaj kota. Szukaj kota. Dawaj kota. Dawaj kota. Gdzie kot? Gdzie kot? Ty, no ładnie to tak. Szukaj kota. Gdzie jest? Nie ma. No, chodź. Odi, zostaw tu. Hop, no. Ej, hop, no. Odiś. Chodź tutaj. Zostaw szyszkę. Chodź. Chodź do mnie. Chodź, dobry pies. Hop. Nie. Hop. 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 No. Patyczek. Nie ma patyczka. Chodź tu, ty. Ma. Tu, do tyłu. Hopy. No, dziękuję. Siad. Jaki ty ładny, jaki ty ładny, jaki ładny. Zostaw, siad. Łapeczka. Łapeczka poproszę. Dziękuję. Drugą poproszę. Zostaw patyczka. Siad. Siad. Poproś. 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 No. Ładnie. Chodź tu. Chodź, szybciutko. Siad. Zostań. Tak. Dobrze, siad. Zostań. Zostań. Tak. Ślicznie. Hop. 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 Tak. O, jaki skoczny. Chodź. Odi, siad. Chodź, noga. Masz. Masz. Odi, noga. Odi. Masz. Masz. Patrz. Jesteś mi. Drążek. Chodź. Odi. Obejdź. Ej. Ty, prosiak. No i co, siadasz od razu. Obejdź. Gdzie tam daleko? Wystarczy. Dobrze. Obejdź. Super. Obejdź. Obejdź. No idź. Zostaw trawę. Obejdź. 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 Super.